Je saute, chemise en flamme, d'étoile en étoile. Je suis l'amoureuse du vent. Sous ma robe brûle un champ aux fleurs joyeuses. Peur d'être deux sur la route du miroir. Quelqu'un qui dort en moi me mange et me boit.
Je veux te regarder, jusqu'à ce que ton visage s'éloigne de ma peur comme un oiseau du bord tranchant de la nuit. L'eau tremble, pleine de vent. Tu tombes dans le vide. Nous sommes face à la mer. Pour la première fois, je sens que cet amour si fort, si doux, si violent m'échappe. Nous échappe. Elle m'a dit d'une voix froide, calme, posée. L'idylle n'est plus. Et nous sommes entrés dans une nouvelle ère. Assez le tout début fragile pour arriver au coup de foudre dévastateur. Nous sommes déjà loin de tout cela. Hier, je lui ai dit oui pour avoir un enfant et tout de suite non. J'ai senti que c'était pas vrai, que cela n'était pas. J'ai senti que mon désir m'avait fait perdre la raison. Je rêve de cette vie avec elle et là, sous mes yeux, tout se fissure. Je sens qu'elle m'aime moins déjà, différemment. Je ne comprends pas pourquoi la passion doit s'éteindre si vite. Alors je me dis qu'il faut tout quitter plutôt que de laisser mourir à petit feu ce qui m'est arrivé de plus beau dans ma vie. Déjà je parle au passé parce que je sens que le sol se dérobe sous mes pas, que cet amour est insondable, vaporeux, incertain, comme l'air que nous respirons comme chassé au premier coup de vent. Depuis une semaine, nous habitons sur le canapé d'une terrasse qui surplombe la mer. J'ai obtenu du propriétaire d'y séjourner le temps qu'il revienne de ses vacances. J'ai pour mission de nourrir la horde de chats sauvages qui peuplent la colline, de veiller à ce que personne ne vienne forcer la porte d'entrée de sa demeure. Je n'ai pas le droit de rentrer à l'intérieur. Il ne m'en a pas confié les clés, mais seulement de dormir à l'ombre des pins qui contournent la mer. Tout juste m'a-t-il permis d'utiliser son vélo pour rejoindre le premier village, à 5 km environ. J'ai pris comme prétexte le tournage d'un film à la rentrée pour convaincre Louise de m'accompagner. Elle avait d'abord refusé car la rédaction de sa thèse lui prenait tout son temps. J'ai pas le choix, dit-elle. J'ai besoin de calme, de repos, de tranquillité pour travailler. Je dessine des fresques gigantesques sur des feuilles volantes, des morceaux de carton, des toiles que j'assemble les unes aux autres, et puis je demeure assis de nombreuses heures à ne rien faire. Je contemple les lézardes du soleil sur le ciel étrangement gris. Je tourne parmi les feuilles volantes sans poser mes pieds sur la terre ferme. Je marche torse nu dans la douceur du matin. Mes pieds saignent sur la terre ocre. Il y a des livres qui traînent parmi les cendriers et les assiettes sales. Après avoir essayé en vain d'avoir un enfant, Louis s'est mis en tête d'achever sa thèse pour la rentrée prochaine, histoire de tourner la page, de passer à autre chose. Une fois de plus, je n'ai pas grand-chose à dire. Je ne m'oppose pas à son projet d'écriture, mais je nourris une profonde amertume à son égard. Depuis que j'ai fait sa connaissance, ma carrière d'artiste n'a cessé de décliner, tandis que sa carrière d'écrivain poursuit une pente ascendante. Je me sens sur la corde raide. Après quelques succès marginaux, ma destinée se montre inéluctable. Trouver une occupation sérieuse pour gagner ma vie, et le cas échéant subvenir à celle des autres. Le solde de mon chômage prendra fin en décembre prochain. J'avais connu une période similaire avant de faire la connaissance de Louise. J'ai bien conscience qu'une fois la trentaine passée, la quarantaine m'attend de pied ferme. Si je négocie mal les virages à venir, une sortie de route risque de me faire tout perdre. Femme, survie matérielle, santé, relations sociales. Au milieu de tout cela, mon rêve de cinéma commence à prendre forme. Je termine l'écriture d'un film que j'ai en tête depuis plusieurs années. Perdre Louise relève d'une forme de science-fiction. Pourtant, les années passant, la vie me semble plus grave, moins tranquille, d'une injustice effroyable. De maman.
la peur, c'est l'amour, c'est la mort, c'est la peur. Je ne sais rien de l'amour, de la mort, de la peur. Ah, j'ai peur de l'amour, de la mort, de l'amour, de la mort, de la de l'amour, de la mort, de la peur. Je ne sais rien de l'amour, j'ai peur de l'amour, de la mort, de... Nous vivons ici-bas une main serrée sur la gorge. Pourquoi ma bouche est-elle toujours ouverte? Warum mi boca ist always open? Why ma bouche está siempre open? Porque my mouth es todo el tiempo aperta. Why mi boca is toujours abierta. Warum ma bouche Je parle de moi avec moi rien que pour savoir s'il est vrai que je suis sous l'herbe. Que se passe-t-il dans la futaie verte? Il se passe qu'elle n'est pas verte et qu'il n'y a même pas de futaie. Je fais un film sur l'amour. Je dis ça à l'homme qui est assis en face de moi. La première image, c'est une femme qui court à toute vitesse. Elle s'échappe de moi. Elle court loin de moi. Je la suis du regard. La caméra la poursuit du regard. Les bras de la jeune fille forment un oiseau. Je la vois qui vole dans l'air. Après, elle me rejoint dans mon lit et le film se poursuit. Elle me réveille. Elle m'empêche de dormir. Nous faisons trop de bruit. Je pense aux voisins. Les voisins nous entendent. Nous tombons du lit, nous rions du même rire, et puis nous sommes au théâtre. Je l'embrasse à pleine bouche. J'ai l'impression que le monde entier me regarde l'embrasser. La jalousie du monde contre moi, d'être celui qui, avec une femme si belle, d'être l'élu. Je la sens cette envie du monde. Il se reproche d'être heureux, si heureux que le monde entier me le fera payer un jour, que tout cela est trop beau pour être vrai. Alors que le monde est contre moi, je suis ivre de bonheur, de joie. Elle me regarde, je suis surpris. Elle me dit que notre bonheur m'écrase, j'ai un peu peur. Ses yeux sont bleus ou verts, probablement, je ne sais pas, je n'ai jamais su. Nous sommes au théâtre, nous sortons du théâtre, nous sommes dans la rue, et là, je suis devant son cours de danse. J'attends à la sortie, et puis nous filons dans sa chambre. Elle jouit très vite, trop vite pour moi. Je suis trop lent pour elle, j'arrive pas à la suivre. Je la regarde se coiffer devant le miroir.
Mais pourquoi est-ce qu'elle se coiffe comme ça? J'ai fermé les yeux. J'ai vu des corps lumineux qui tournoyaient dans le brouillard à l'endroit des voisinages ambigus. N'aie pas peur. Rien ne t'arrivera. Il n'y a plus de violeurs de sépulture. Je parle comme on parle en moi. Non ma voix obstinée à ressembler à une voix humaine, mais l'autre qui atteste que je n'ai pas cessé d'habiter dans le bois. Sur un mur blanc, tu dessines les allégories du repos et c'est toujours une reine folle qui gît sous la lune dans l'herbe triste du vieux jardin. Mais ne parle pas des jardins. Ne parle pas de la rose. Ne parle pas de la mer. Mais parle de ce que tu sais. Parle de ce qui vibre en toi, dans ta moelle, et mes lumières et ombres dans ton regard. Parle de la douleur sans fin de tes os. Parle du vertige. Parle de ta respiration, de ta désolation, de ta trahison. Il est si obscur, si chargé de silence le processus auquel je me contrains. Oh, il parle du silence. Tu sais qu'on t'a humilié même lorsqu'on te montrait le soleil. Tu sais que jamais tu ne sauras te défendre. Que ton seul désir est de leur présenter le trophée. Je veux dire, ton cadavre, et qu'ils le mangent et qu'ils le boivent.
pretty girl, go down that way, come over here, I'll show you how it's done. I can dance, I can drink, in the dark, it's all a trick. Across the room, across the street, I'm in the moment. Can't you see? I'm a party girl. Do a twirl. See my eyes throw a glance. Can't you see I'm a natural? Life's a little party girl. Funny girl, make you laugh, want me bad. Now I feel so much better. In the back of a car, I just met them tonight and I feel like such a star. What's your name? What's your art? Nobody knows about my broken heart. Yes, I'm a party girl, crazy girl. See my lips, how they move, can't you see I'm a natural? Life of a party girl, sexy girl. I used to be so fragile, but now I'm so wild. What did you do last night? Oh, I was out so late, now I'm so tired. What did you do last night? Oh, I was out so late, now I'm so tired. I'm a party girl, do a twirl. See my eyes, throw a glance, can't you see I'm a natural? Life of a party girl, funny girl, make you laugh, want me bad. Now I feel so much better. I used to cry, but now I don't have the time. I used to be so fragile, but now I'm so wild. I used to cry, but now I don't have the time. I used to be so fragile, but now I'm so wild, so wild. Et si brusquement une peinture s'anime, et que l'enfant florentin que tu regardes d'un œil ardent tend une main et t'invite à rester à son côté dans le terrible bonheur d'être un objet de contemplation et d'admiration, non, ai-je dit. Pour être deux, il faut être distinct. Je me trouve hors du cadre, mais la façon de s'offrir est la même. Je m'appelle, toute la nuit je m'appelle, et dans mon rêve, une roulotte de cirque pleine de corsaires morts dans leur cercueil. Un moment plus tôt, vêtu de somptueux habits, et l'œil barré d'un bandeau noir, les capitaines sautent d'un brigantin à l'autre, comme des vagues. Beaux comme des soleils.
et si bien que j'ai rêvé de capitaine et de cercueils aux couleurs délicieuses. Que maintenant j'ai peur à cause de toutes ces choses que je conserve. Non, ce n'est pas un coffre de pirate, ce n'est pas un trésor bien enterré, ce sont beaucoup de choses en mouvement. Beaucoup de figurines bleues et or qui gesticulent et dansent. Mais pour parler, elles ne parlent pas. Et puis, il y a l'espace noir. Laisse-toi tomber. Laisse-toi tomber. Seuil de la plus haute innocence ou peut-être seulement de la folie. J'ai tant et tant erré pour forger des unions avec l'enfantin en tant qu'objet à contempler, et pourtant, après avoir analysé les couleurs et les formes, voilà que je me suis trouvée en train de faire l'amour avec un garçon bien vivant, à l'instant même où celui du tableau se mettait nu et me prenait derrière mes paupières fermées. Je suis dans son jardin à elle, celui de ses parents. Elle me parle de son enfance, des rêves de son enfance. J'ai oublié la mienne. Je cherche dans ma mémoire, je ne vois rien. Tout s'est effacé. Je n'ai plus de passé. Ma vie n'a plus aucune importance. Je suis sans force cette fois-là. Je cherche à noyer mon désespoir dans l'alcool, le chagrin. Elle m'attire dans l'ombre, je passe ma main dans ses cheveux. Je veux partir, la laisser là, j'arrive pas à la quitter. Je cherche une autre voie, elle se dispute un peu et c'est moi qui la vois différemment désormais. Nous sommes dans la rue, elle me cherche du regard, c'est fini je crois. Nous nous quittons bons amis. Je la cherche du regard, elle ne m'aime plus. Nous marchons en silence dans la nuit, il fait froid. Je vois le visage d'une femme dans le métro et je crois la reconnaître. Je pense qu'elle m'a vu. Elle évite mon regard, je la suis dans le couloir. Elle demande son chemin à des passants et elle fait semblant de ne pas me voir. Je pense qu'elle m'a vu, mais nos chemins se séparent. Elle fera exprès de ralentir au coin d'une rue, mais je n'ai pas osé lui adresser la parole. J'attends dans le train, les halls de gare, les immeubles, le matin, le café, personne ne me parle. Je la vois partout, je crois la reconnaître à chaque coin de rue. Elle se sèche avec une serviette et c'est moi qui la sèche. Je ne dors plus, le temps n'existe plus, juste sa voix au téléphone que je peux entendre parfois, et encore rien d'autre que sa voix au téléphone qui elle-même a disparu. Je n'arrive pas à la déshabiller, je ne m'endors pas contre elle, elle ne retire pas ses vêtements. J'aperçois une lumière rouge à travers la fenêtre. Dehors, la musique des cafés, de l'alcool de tous ces hommes qui la regardent. Un cauchemar. Je ne dors pas. Elle sommeille en moi. Je bois des litres de vodka, plus rien ne m'intéresse. J'ai disparu. J'ai plus de téléphone. Je suis un nuage. Je vais mourir, c'est sûr. Je suis un désert. Je noircis des pages et le scénario avance bien. Je dis seul homme qui est assis en face de moi. Après la descente des marches de l'escalier en pierre, elle court le long de la paroi des murs. Les ronces chérissent de l'écume et le sentier plonge dans la ville. Et puis il y a une forêt, une gigantesque forêt où il faut prendre un avion, plusieurs avions je crois. On entend son cri, sa voix, son hurlement, on me cherche. J'ai disparu, je suis dans un songe. Et puis je lui raconte la suite, le train à toute vitesse, il m'a foncé dessus. J'ai vu ma valise sur le quai. Le train à toute vitesse. J'ai cru sauter, je me suis vu mort dans la gare, sous les rails, je me suis vu fantôme. Il ne dit rien. Il me regarde. Je veux mourir sous ses yeux. Plus rien ne m'intéresse. Il ne me demande pas de payer la séance. Je pousse la porte devant moi. Je le regarde. Je ne sais plus qui je suis. C'est moi qui tends cette main-là devant moi. Je ne vois plus rien d'autre que sa main à lui qui s'agite. Je ne veux pas serrer cette main. Je ne veux pas me trouver dans la rue une fois de plus. Alors je continue d'écrire. Elle danse. Elle me photographie sur son sexe contre mon sexe. C'est elle qui me parle d'amour. Je suis fou d'orgueil, je me propose d'écrire un roman, de faire une exposition de photos, des poèmes, au choix, elle ne veut rien de tout cela. Elle danse, elle chante, devant moi sa voix est belle, je suis fou d'amour. Elle me demande de venir chez elle, d'habiter chez elle, d'avoir un enfant avec elle.
Il me reproche mon absence de volonté de ne pas faire face à ses décisions. Puis nous sommes au théâtre. J'assiste à la pièce qu'elle a écrite. Elle ne m'a pas invité, j'ai payé ma place. Je lui en veux parce qu'elle ne s'assied pas à côté de moi. Une fois de plus, cet amour m'étouffe, nous étouffe. Je quitte la salle. C'est fini. Je suis dans la rue. Le passant n'existe plus, ça y est, je suis un fantôme. La voie ferrée du train que je refuse de prendre m'embarque nulle part. Je veux mourir à ciel ouvert. Je veux être une menace pour le reste du monde. Et le scénario avance bien, c'est ça l'homme qui est assis en face de moi. Je crois qu'il n'en a rien à foutre du film et qu'il est payé là pour m'écouter. Alors je dis, il y aura beaucoup de noir et de blanc. Seul le prologue sera en couleur. Le prologue, c'est la joie, la musique. Surtout celle qui m'envahit lorsque nous plions les draps de son lit. C'est toujours son lit à elle que nous faisons. Bon, on s'en fout, mais la musique, elle est belle, elle est pleine de joie. Je sais pas qui est le compositeur de cette musique, mais je dis ça à l'homme qui est assis en face de moi. Je crois que l'amour dans mon film, ce sera ça. Apprendre à refaire son lit tout seul. Toute la nuit, j'ai marché sous la pluie inconnue. On m'a donné un silence plein de formes et de visions, dis-tu. Emporte-moi, comme une petite princesse aveugle, comme l'automne, lorsqu'elle s'installe lentement et soigneusement dans un jardin. S'il n'est pas venu, c'est qu'il n'est pas venu. C'est comme faire l'automne. Tu attendais tout de sa venue, tu n'attendais rien. Le rêve qui a trop tardé. Les chevaux blancs qui ont trop tardé. Mon départ avec une mélodie qui a trop tardé. Quelqu'un m'a vu pleurer dans mon rêve. Et j'ai expliqué, autant que faire se peut, avec des mots simples. Autant que faire se peut, des mots bons et sûrs. Autant que faire se peut. Si j'ai eu peur de la mort, c'est à cause de sa couleur. Si l'on me demandait ce dont j'ai besoin et ce que j'attends, je répondrai des jouets et de l'herbe vert tendre, des boîtes à musique et des âmes aux yeux bleus, des chandelles en forme, couleur de fleurs, d'oiseaux de basse-courée, d'oiseaux indiens qui, lorsqu'on les allume, sont des flammes célestes, rouges, bleues et vertes, dans une tonalité à la fois enfantine et sexuelle. Vie, ma vie, et laisse-toi choir, laisse-toi endolorir, ma vie. Laisse-toi prendre au nœud du feu, du silence ingénu, des pierres vertes dans la maison de la nuit. Laisse-toi choir et endolorir ma vie. Jour où une lointaine parole s'empare de moi, je m'avance à travers eux, somnambulée, transparente. La belle automate se chante et s'enchante, elle se compte cas et chose, ni au fil rigide, où je me suis fait danse, où je me pleure à mes multiples funérailles. Elle est son miroir en feu, son attente dans des brasiers froids, son élément mystique, sa fornication de noms qui monte solitaire dans la nuit blafarde. Je ne cherche rien dans ce poème sauf dénouer ma gorge.
en cage. On la conduira vers un temple en ruine et on la laissera seule. Et moi, seule, avec mes voix. Et toi de l'autre côté, tellement que je te confonds avec moi. Faire l'amour à l'intérieur de notre étreinte signifia une lumière noire. L'obscurité se mit à luire. La couleur du mausolée d'enfance, la couleur mortuaire des désirs contenus souris dans la chambre sauvage, le rythme des corps creusés, un espace de lumière à l'intérieur de la lumière, cette texture spectrale de l'obscurité, cette mélodie au fond des eaux, ce souffle de silence d'hiver, cette plongée en bas par le bas, cette galerie obscure, cette manière de sombrer sans sombrer. Qu'est-ce que je suis en train de dire? Il fait noir et je veux rentrer. Je ne veux pas dire. Je veux rentrer. Je passe nue, un cierge à la main, château froid, jardin des délices. Ensuite, il découvrira que ce n'est pas parce qu'elle montre sa fureur que la mer existe, le monde non plus. Tu viendras à moi avec ta voix, à peine teintée d'un accent qui me fera évoquer une porte ouverte, avec l'ombre d'un oiseau au joli nom, avec ce que cette ombre laisse dans le souvenir, avec ce qui demeure quand on disperse les cendres d'une jeune morte, avec les traits qui persistent sur la feuille une fois effacé un dessin qui représentait une maison, un arbre, le soleil et un animal. Je suis accompagné de mon chef opérateur. Il m'indique un sentier là-bas où nous pourrions filmer la scène que j'ai écrite la veille. C'est la première journée de repérage et je suis heureux d'avoir mis un terme à l'écriture de notre scénario. Nous remontons à pied le long sentier étroit qui donne sur le sommet de la colline. Un semblant de ruine où j'imagine une scène d'amour parmi les pierres et la végétation. Il me regarde faire la caméra avec mes mains. La première scène du film est un long plan séquence où deux personnes font l'amour, parmi les vêtements éparpillés qui monteront haut vers le ciel pour disparaître dans le paysage. Elle a 26 ans et lui 33. Le chef opérateur me parle de plan de travail. Je lui montre une série de photos de paysages et le portrait d'une jeune serveuse que j'ai rencontrée dans un café. Il les regarde sans rien dire. En descendant à pied le long sentier, on se retourne pour contempler le ciel, pour voir comment il pourrait se marier avec les lumières du film. On fait un pas de côté, il cherche un endroit pour camper quelques heures avant que le jour se lève. Nous sortons de l'hôtel pour parler de la scène de la jeune femme dit à son amant qu'il voudrait qu'ils aient un enfant ensemble. Plutôt que de lui répondre, il la prend dans ses bras. C'est une scène pivot où toute sa vie bascule. Il fait le choix de ne pas lui répondre pour ne pas s'attirer les foudres du malheur. Je propose à mon chef opérateur de tourner la scène de dos, à proximité d'un hôtel où ils viennent de passer la nuit. Dans le plan suivant, ils reviennent d'une cérémonie de mariage. Sur le chemin du retour, il a vu une barre métallique se détacher du camion, qui les devançait et percuter l'avant de la voiture. Tout le monde est sain et sauf. Je propose à mon chef opérateur de tourner cette scène aussi de dos, à l'intérieur de la voiture. Je dis à mon producteur que la scène de l'accident doit être perçue comme anecdotique par le spectateur qui comprendra bien plus tard que cet événement annonçait la mort prématurée de leur idylle. Je lui certifie que le spectateur le comprendra argot, il ne faut pas trop alourdir la chose, il n'a pas l'air d'y croire. Il me demande de réécrire cette scène ou bien de ne pas la tourner du tout, sans quoi il ne trouvera personne pour distribuer mon film. Alors je dis, ce n'est pas un film. C'est une histoire vraie que je vais raconter. Et il me demande poliment de sortir de son bureau. Mon scénario a été relu hier soir par l'ensemble de l'équipe. Mon producteur me présente 2 scénaristes pour prendre la suite
pour faire en sorte que le film fonctionne. Alors que je cherche de l'argent pour payer l'addition, il me dit que je suis personne et que c'est à moi de voir si je dois produire moi-même son film. Il dit son film. Et je quitte brusquement la table du restaurant. Je décide de produire moi-même mon film sans argent ni équipe de production. J'ai rendez-vous avec une jeune femme pour de nouveaux essais. J'ai une caméra dans mon sac que je ne quitte plus désormais. Et aussi quelques romans à lire, Julie ou la nouvelle Héloïse. Un recueil de poèmes en langue anglaise de Walt Whitman et puis une feuille chiffonnée sur laquelle j'ai écrit un court dialogue hier soir. À quoi tu penses? Je ne sais pas. Et toi? À quoi penses-tu? Je ne sais pas. Nous sommes assis l'un en face de l'autre. Elle ne sait pas encore qu'elle va tourner cette scène avec un autre que moi. Et je lui demande de me raconter ses rêves. Les rêves de son enfance. Elle refuse de me livrer quoi que ce soit. Elle reste prostrée dans un long silence. Les passants nous regardent. Nous n'échangeons plus un mot. Alors je décide de payer l'addition et de sortir la caméra pour essayer, pour voir. Et là, c'est un miracle qui se produit sous mes yeux. Les gens s'interrompent de bouger tout autour. Elle hésite un instant avant de se laisser aller. Et c'est finalement elle qui refuse de se lever pour partir. Plus tard, elle fera exprès de me faire rater le dernier métro. Je la suivrai sur le trottoir. On se parlera comme jamais. On me racontera le mois qu'elle vient de passer dans un hamac sur une île grecque, aérée nue sous un soleil de plomb pour écouter de la musique, se baigner, lire. Je ne la quitterai pas du regard. Ma caméra sera restée dans mon sac et elle posera son vélo contre ma cuisse. Je poserai ma main sur la selle de son vélo. Et beaucoup de temps passera ainsi. Je la verrai disparaître dans la nuit. Je demeurerai immobile au petit jour. Je sentirai combien nos âmes sont connectées parce qu'on n'aura même plus besoin de s'envoyer des messages pour se parler à distance. Je suis dans sa cuisine. Je la regarde découper des légumes avec un petit couteau, mais cette scène n'apporte rien au film. Alors je laisse la caméra dans mon sac. Pendant qu'elle prépare à manger, je lui montre les rushs que j'ai tournés la veille. Je lui dis que mon chef opérateur ne prend même plus la peine de les regarder à cause du manque de lumière. Et j'augmente le volume de la radio. Elle marche sur la plage. Je la filme de dos. Elle se détache de moi. Elle retire ses vêtements. Dans la mer grise, il fait froid. Nous sommes dans un lit, son corps est glacé. Elle marche sur la plage, le soleil est vif, sa peau est blanche. Je lui saisis la taille. Nous faisons l'amour à ciel ouvert pour que rien ne nous échappe. Elle sourit. Je cache mon corps dans ses bras. Nous marchons en silence le long de la côte. Elle est allongée sur le carrelage blanc, le regard dirigé vers le soleil barré par une mèche de cheveux. Je souris. Elle déploie sa poitrine. Elle avale l'intérieur de ma langue qui remue dans sa bouche. Elle marche nue sur le sable dans le cadre jaune du soleil. Ils ne sont plus deux corps étrangers, mais un champ électrique sur une mer blanche où la lumière jaillit. Sur leur corps, on distingue des traces bleues et vertes. Ils font l'amour dans un grand lit blanc.